jaba manga adugubane adadila hange masayo kia abuka kusherehe ashige mwalo winza mwana sahani ugule mayo sayo mwana nyenge ugule mayo dotu mwana mhambala amayo ni tulila kilo pondo Manyika Rex. Badogowane Gukulubenza mwana sahani Milieni badogowane Mwaka wa 98 wakumvisa Dagoku kweli bana bako bagatezeka sana kale maruho sana sibitali na sibitali tabana bamwa baba lobenza mwana sahani munitegereke na makini wili negeraga aliyo baba demteja ojale mwana lobenza mwana wasaye sinangese baba leo ili mwana mambala mayo ugalota jihango na byala kababa shimba ele saba angia kulaga na kale jiro tijako mayo jale jangana mayo ngikoroka na leyomba wiza ubyala shibaba saimoni mwana lobenda elelo ene mama na kayo ibona jiro tijako mayo mwana mamba mayo jale
mgesha mwangeshi wanungalo okumwa maganga uli amayo mwana lobingisa mwana nkende wabyati mwana mzamayo nalemu amawizaga hanemo mwana nkande wamayo nomayo mwana ndoni mwana matiyasi nalemu amamayo mwegeraka mliomayo mwana lotema mlebategemewa mayo anigwa mayo mwana lotema engera mwagashishi numbona gete umwana mhambala uyo mbagi kunene jali jiloti agalota nabyalaga mwana ogulaga gali ita nomyala Simon Rubenza wita ugula gali ya milioni 9 kuna lunege mwana saguwa heta kataka wangosha lelo ningera mwashimbai wili mnitengereke izugulu baleo baba mwenye kitigo chikao jilaki mwana Simoni wizaka onemo wanaba ulode mgeja nomayo mwana chale mwana msamayo nalemu mama wizaka onemo nugadi muojika mjosha mwana lukembe bebe tukakote uwabya wizukulu katolelomba uliomayo mwana shida mwana manelisimayo mwana misiri mayo na mgese wizaka onemo nomayo mwana joni mwangeshi wanungalo unyanda mwana beli wizaka onemo abajumbe baliho baba unyengi mwana lushinge angenzi mamiti bagayaga omakulilo wei balinunge mwana jose bizaka hanemo balino mambala baba okumwalotema balinunge okwe baba mwana Samueli baba ke okwe baba bizaka te baliho byanimo abasumbu wangoja mwana Yakobo chibabele mwana Jemusi mayona mgese ibina byane yakumba kumba baba lebinele mlegegeleke bamba umwana lokembe apendi yaleoili uliya baba mwana chale ukalwa mleoili nabahange omwalukembe na mgese tegemba nabakaulo bagoja najiganza temgesha nakula chimwana lokembe nakomba leoili nabangoi bagoja basomeka temgesha mwana lokembe babyati na mgese tegemba uliowile mwana Simoni na mgese tegembo nakwemba mwana Simoni zato na mgese nabangwalo bagoja Kristina temungesha mwana loshinga shina mgese nabamasanja mwana kadochiza baba loalamla temungesha pamoja na batatu mwana kadochiza pamoja na baferi na mgese telembo no mwanda mwana Simoni na mgese telembo asante sana kubizukulu ukuteulia abantu bagisomo munchola getu jirajo mwana Simoni pamoja numaster getu mshosho mwana Lugembe nunsango nyengi mwana Lushinge muni onsimamizi wa magulilo nindongima antu bano bari bawikuje numo numhambalo mwizukulu lutema basuruja bamazao benga bakumwalo benza uyo mayo mwana Matiyana mayo mwana Temela na mgese tegembo nomayo mwana Joni mwana Magena shimayo nomayo mwana Kulwa na mgese mbina yange abagwile made mgechare shinge mwana Maula na baba kumwashishi ukibona mgese
Wila lupondo Eloniza kamala Lino wili nekera Ulio baba mwana tega Mwana Paulo Shimariamu Nazani mwana Lukembe Nawa mchosha Ulio mayo mwana Jishimbe No mayo mwana Gazungu Bange bante milao Lukembe omwala beka Numo na getungo shomwa ngumbe Agwitana kwa Lushinge Kampeni Numo nufulola mwana majebele Mwene ngosho unyanzobe Akukisha baba fulola Numo na gete unuwabu kato chiza Mwana lupela nya Numo na gete nuna mge Omwa hola luwinza agwitana kwa Paulo Mwana mategisi Amgisha sana wanali awusalu Simitaka tujembinane Numo nulu fungolo gete Mwana luheme jango shotabu Numo nusele pamoja nungoshui Weli asungwa na mwandu Benabo Banilele maya segese Numo nulu diyo mwana lurinda Na manhinga numunio Numo nutega Mwana bonge Simitaka tuje Nungisha sanu nhanju mwana lurinda Susubaga Kamanyika faya Aja gunamba ya bizukuru mwa guku Ulubinza mwana sahani Numo numbahu Umwana lugembe Simiza kituje Numo nubedi Umwana Charles Adila kibatuku wane Numo na hangu mwana chalu karwa Numo nu hangu mwana lugembe Kishaka sanu mayo kabula mwana Simoni Kiganza mwana Charles Numo nu kuru mwana lugembe Kishaka sanu bugumbu mwana lugembe Tongoi mwana lugembe Kishaka sanu mchosha Mwana lugembu munio Akishwa na nyanda sagwa Kishaka sanu wilu mwana Simoni Alisenda mbele kusurunda gidoka Kishaka sanu mkwimbu mwana Simoni Alisenda mbele kusumaga cherehani Nungisha sanu sato pamoja numwalu Kristina pamoja nubabu masanja mwana kato chiza Luhalamula mwana kato chiza Pamoja nutatu pamoja nuwile mwana kato chiza wanabo Kishaka sanu Fredi mwana Eliasi Pamoja numwandu mwana Simoni Ebe hoja Ya kumba dada Simitaka tuje Numo mwana Paulo Umariamu Pamoja nu sahani mwana lugembe Ebe mshosha mwana Lukasi Numo nu changala mwana Paulo Pamoja na wanyala Adila katuje pendo Akukisha sana mwana Hamisi mnachela Yabu kumbi Numo nagetu lukala Diochi Nungisha sana nula zalo kishimbe Mama Rusi Basumirage sana abantu Ulinsumi ochere hani Kishoga haba kwirima Kishake sana ushinjo mwana maula Mwana nshishi ukigo Komiyo mawadi Anginsuru doji banda Nungisha sana urusomisha mwana nkuba Numa shana Mwana luchagula Manyanda pamoja nujuma Na Samson ujuma Manyanda una POC Nuwabona winga bamwa baba Kishake sana una Matiasi Wanatemera pamoja na mwana kurwa Numo na John una magina Amukisha sana nina Ujaki kubana malabanzengo Kishake sana Lukasi Ananzengo Funa hababa wana lunyirija Mne wali mibatale mwashimbayi Numo na Getu mwana William Magashi
Kisaka sana na Wakikuyu wa Ndengo, Mwana Samueli pamoja na Malashi, Mwana Sangija, Elifuni kwe badugu bane mwitanagiri ya Kenya, Yamasafa Anunguri asiri naliyomba timu ya kivumbi banda bane nali nankwetu hunu mayo nani shura kupambaga mimboga nyanda sagwa natuyombaga nunguyomba nabalikolwa abantu Adilaga tuje nali Manyika studio kaina musumba mwichanu uliochi pamoja na mpangilio sauti Wacha yonze mimix Gisaka sanu mhambala Odengira numba hamusenda mbalale Hangali zugiru mwajiguneyo Okomine numba jagulolela gede jagulolela Ulu mwa hamisi hali Mwana Samueli Niho numba wa ulushiga Misauzi sana Angija sanu lala itogwa magulya Kweli ya mimbogani kakubelela kukuwantu kakuvutiaga nadilaga sana bakishaga bakeba Simoni Mwanajinya Kambi Nungikulu na Rutema Nungikulu na Matiasi Nungisha Mwana Johnny Manankandirwa Adilagi badugu bane Ujagi mwabaru Charesi Ujagi bupere Ugangishe sanu wa uchale Alinunkumwe na lupigisa Mwanamsa Mwana nkende Kutuba katuje Ategeleke kwanza biti Ya Kenya Ya Masafa Ya Ndambaru Mumona nushija Adilaga Nunyukisha nunyandone Umwana lako gete Aungisha wana mwagashishi Akukumyaga sana Nyanda sagwa Nibuli shune na badugu bane Nani umwe mbigu shikila mwa Nyanda sagwa Uluro mpakete ukweli mpakato chiza Haba lingi wa membo malihu Haba lingi wa membo ka kweli Baba nkwengwa kato chiza wana mlembe Nato ni kungumula Ake mungu shindikija Kishake sanu chuma jakale Muna mwitanage wana shija Himwa ntumba nyungu duho Ya kumba ya vizukulu Adugu wani ni nangwe no director Mwitanage nani Wacha yonze mimix Halafu ya Manyika studio Ona unapiga kivipi Unapiga kivipi Hangu baba mshosha Mwana Lugembe Yembo limwe nalimbaga wa makini Alafu na nangwe no producer one Uyoni nagete kukumuka Kinege sana upando unalunyirija Dada Pando unalunyirija Ulebe huyuka kutemumiri uyu Abangi banja kongelele jatuhu Nunsango malehe Ojiruga nirugulila nzila jane jabu simeza mwabugeni Jabu fumuone Chukulani sana baba malehe Himwa bagehu juhanaho Natinili jato Namgesha abahirya Lubenza pamoja na abizukulu Lubenza na shoga Mwagashishi Manyika Rex